Hei, Olli on siin ja kuskil aasta aega tagasi ostsin ma omale selle BMW X5, mis oli tol hetkel turu kõige odavam BMW X5. Nii et nüüd on aasta möödas ja vaatame, mismoodi kulges siis minu aasta turu kõige odavama X5-ga. Nüüd 5. veebruar 2023 oli see päev, kui ma läksin Tallinna, et maha müüa oma E34 nimega Pihv ning käia IKEA-s teha natukene sisseoste, süüa mõnusaid lihapalle. Nüüd, kui see E34 müüdud sai, siis ma avastasin, et mul on täpselt sama palju raha, võib-olla natukene rohkem, kui oli see auto, mida ma olin tegelikkuses juba mingisugune kuu, poolteist, võib-olla isegi 2 jälginud Auto24-s, et kurat, oleks mul nii palju raha, ostaks omale selle. Niisiis, kui ma juba Tallinnas olin ja see auto tundus olevat kuskil Tallinna lähedal, siis ma juba helistasin sellele omanikule, et kuule, ole hea, räägi natukene lähemalt sellest autost. Jutt tundus igatepidi ilus, nii et rääkisime natukene hinna üle, tuli natukene oma sellest hinnast allapoole, mis ta oli sinna kuulutusse pannud ja lõime käed ja ma ostsin selle auto ära. Ja sealt edasi algasid probleemid. Nüüd juba ostmise hetkel, kui ma käisin proovimas, siis auto tundus tegelikult väga okei, küll aga tal oli üks probleem, milleks oli siis see, et pagassiluuk ei käinud kinni. Nii ma siis mõtlesin, et pagassiluuk on küll võib-olla probleemiks, et see mul niimoodi lahti tilbendab, aga samas mul on X5 olnud lapsepõlve lemmikauto ja hind oli mulle sobiv, nii et läks ikkagi diiliks, mõtlesin, et suva, küll me saame selle pagassiluugiga hakkama. Okei, siit kohast ma laadida ei saa, ma proovin äkki teise boosteriga. Proovime siis teise laadijaga. No, kas teine laadija töötab nüüd või? Autos veel voolu ei ole, aga nop, nii pidi ka ei tööta. Tundub, et X5 kapoti alt akulaadijaga laadida ei saa. Kas ma saan siia pagassi ligi ilma elektrita või? Ei saa. Nüüd selle pagassi osas oli selles suhtes lihtne, et siin sees on tegelikult üks vedru, mis oli lihtsalt puruks läinud, nii et ma võtsin kõik oma pagassi seestpoolt lahti, võtsin selle lukusti lahti, leidsin üles selle vedru, painutasin paika ja sain korda selle. Nüüd niipea, kui ma sain selle pagassiluku korda, ilmnes kohe järgmine probleem. Nimelt ma vajutasin piduripedaali ja pedaal lihtsalt vajus põhja. Ja probleem oli meil selles rattakoopas, kus siin siis see pidurivoolik otsustas suitsiidseks hakata ja seal oli suur lõhe, mis pritsis normaalselt siis pidurivedeliku välja iga vajutusega. Nii, oleme BMW rattakoopa juures, nüüd Rasmus vajutab pidurit. Ilm on pilves selgimist, et ka kohati on oodata pidurivedeliku sadu. Siis sõitsin ma ilma piduriteta mingisugune 20-30 kilomeetrit lähimasse, või nüüd ainult lähim töökoda, aga töökoda, kes sai mind kõige kiiremini vastu võtta, et ära vahetada kõik 4 pidurivoolikut. Mida nad siis ka peaaegu tegid, nad vahetasid 3 ära, sest et keegi oli juba ühe vahetanud ja sealt nad küsisid, et miks nagu niimoodi on tehtud ja ma ise jäin ka mõtlema, et miks on ainult 1 vahetatud, et need vahetatakse alati kõik korraga, sest et kui 1 on juba paha, siis on arvatavasti ka teised ja kui mitte kõik korraga, siis vähemalt nagu 2 tükki nagu samal sillal. Lasin ära vahetada, sain auto järgmine päev kätte ja kõik oli ilus. Vähemalt paar tundi oli ilus, sest et seejärel tõesti oligi mingi 2 tundi hiljem, poodi läksin, siis kõik töötas, käisin tankimas ja värki, tulin koju, tahtsin maja ees ümber pöörata ning tagurpidi käik ei töötanud enam.
see oli see moment, kus ma mõtlesin tõesti, et nagu what the shit, ma sain nagu väga pahaseks selle eelmise omaniku peale, ma sain väga pahaseks selle auto peale ja see oli see moment, kus ma mõtlesin, et kurat, mul ikka seda auto õnne on tead nii palju antud, muidugi ega ma sellele ise kaasa ei aita, aga siiski mingil määral on see ka õnne küsimus, mitte see, aga nagu üldiselt. ja see oligi see moment, kus ma mõtlesin hakata tegema YouTube'i kanalit. Kõik see, mida sa siin praegu näed, see kõik on tänu sellele autole, mille ma nimetasin Frilliseks. Nüüd selle auto ostsin ma 3000-ga ja siia alla ma olen pannud 2300 või niimoodi või 2500. Nii et vaatame ka üle kõik, mis ma olen siis pidanud tegema selle autoga ja miks ta siin on. Kui sa oled juhuslikult uus ja sa ei ole sellega kursis, lihtsalt tahad teada, mis tunne on omada kõige odavamat X5. Nagu mainitud, me tegime korda siis pagassiluugi. Pagassiluuk oli tasuta, see oli lihtsalt pisikene nokitsemise töö. Seejärel oli pidurivoolik, lasin kõik ära vahetada, see oli mingisugune 120 või niimoodi eurot. Ja siis oli käigukasti aeg. Nüüd esialgu ma mõtlesin, et diagnoosiks ise selle auto ära. Ma sain siis oma sõbralt Rasmuselt, sain diagnostikaseadet laenata, üritasin siin aru saada, mis võiks valesti olla, aga sellest ei tulnud midagi välja, nii et tuli asi anda professionaalide kätte. Nii et ma olin kuulnud häid sõnu, äkki oli Transrem Tartus, oli sükene firma, ja helistasin, rääkisin nendega, nad pakkusid mulle mingisugused lahendusvariandid välja, aga nad ütlesid, et me ei saa ennem teada, kui see kast maha ei tule. Nii et siis ühel päeval hakkasin ma sõitma selle autoga, teades, et see kast on omadega läbi Tartu poole. Vaatan, kas mul teised uksed tulevad lahti. Ja siin ukse tihendid ei ole. Nüüd Tartus, seal Transremis avastati, et mul on tagurpidi käigu solenoidi pealt see pisikene sõel või filter jooksu läinud ja kanalid ära ummistanud. Ja seal oli ka mingisugune klapp, mille nad vahetasid välja, puurisid remontmõõtu ja siis oli see korras. Ja siis nad ütlesid, et kuule, sul jääb üks pidur peale. Pagassil on siinkohas käsihoob, et seda lahti saada juhul, kui elektrit ei ole, nagu mul. Nii et vaatame, kas me saame siit akule ligi. Kui nüüd täpsem olla, siis viga oli siin kõrvalistuja poolses tagarattas või tagapiduris. Nii et sõitsin vaikselt koju ja kakkusin lahti, vaatasin, et mis siin viga võib olla. Tuli välja, et support vajab vahetust. Nii et tellisin siis supporti, vahetasin ära, aga amatöör nagu ma olen, ma viskasin ühe selle piduriklotsi valepidi peale. Ma ise kusjuures ei pannud seda tähele, vaid video kommentaariumis pandi seda tähele, et kuule, vaata, sa panid valesti. Ja siis panin ma tähele, et ka teiselt poolt jääb tagapidur peale. Nii et järgmine asi, millega tegeleda. Ning kohe ilmnes ka see probleem, et kui ma pidurdasin, siis mul terve esisild värises. Nii et ma korra tõstsin auto ülesse, vaatasin, et sillas nagu midagi ei tundu, vist äkki. Nii et vahetada tulid ka esimesed kettad, mis olid arvatavasti kõverad. No nii, aku oma väga ebareaalses asukohas pagassi põhjas varuratta all on paljastatud. Vaatame, kas saame siit kaudu laadida. Oho, vist mingisugused piiksud, see võib olla see. 0 või? Lõpeta ära. Ka siit pagassist ei hakka laadima, nii et tundub, et asi ei ole selles, et sealt ülevalt ei saa laadida, vaid mul on aku surnud lihtsalt. Nüüd peale pidurisaagat tegin ma ise sellele väikse hoolduse, õlivahetus, õlifiltrivahetus, salongifiltri vahetus ning õhufiltri vahetus. Kuna M57 ei ole kõige kergem mootor, mille kallal töötada, vähemalt algajale, amatöörile ja mittekogenejatele, siis kogu selle hooldusega läks päris mitu tundi aega. Põhirõhk oli ikkagi sellele õhufiltril, mis on
siia sisse ära peidetud. Ning kevadhoolduse raames võtsin ma oma 20 aastat vanadel Nokiani talverehvidel välja ka naelad. Nüüd, kui hooldused ja asjad on tehtud, pidurid kõik töötavad, käigukast töötab, siis oli võimalus tegeleda asjadega, mis ma tahtsin, et siin autos oleks. Nagu näiteks see 6 CD changer, mis on üliprofessionaalselt pandud siia autosse. Seda alguses ei olnud ja see professionaal, kes selle sinna pani, see kutt. Õige pea peale seda sain ma ära vahetada selle aknatõstuki siin, kuna aken kukkus alla, niipea kui ma akna nuppu vajutasin. Siis oli aeg välja vahetada. See tuli siin, mis töötas väga kahtleva väärtusega. Ning siis oli aeg hakata lisaks sellele valmistuma ka ülevaatuseks ja talvepeatseks tulekuks, mis tähendas seda, et ma ostsin ära omale kässari komplektid ja hakkasin mõtlema eelsüüteküünalde ja nende relee vahetuse peale. Lisaks hakkas sellel autol tekkima mingisugune kuumkäivituse probleem, kus ma sõidan auto ilusti soojaks ja siis ketran peaaegu, et aku tühjaks, enne kui see käima läheb. Nii et tuli ka seda uurida. Selleks, et kuumkäivitust korda saada, või mitte korda saada, aga paremaks saada, selleks lasin ära vahetada kütuselati rõhuanduri, mis tegi nagu natukene mingisuguse vahe sisse, aga ei teinud midagi drastiliselt paremaks. Ja siis otsustasime ära vahetada kõrgsurvepumbal siis kütuserõhu regulaatori, mis tegi asja märksa paremaks, küll aga mingisugune veits pikem käivitus tal siiski kuumast peast on. Selles suhtes, et nende autode puhul on see, et sa peaksid andma võtit ja siis ta teeb ja juba kohe töötab. Minul on rohkem nagu enam niimoodi kuumast peast. Külmkäivitusest ei ole mõtet üldse rääkida. Me vahetasime ära sellel autol kõik 6 eelsüüteküünalt, mis oli triangel omaette, ning ka eelsüüteküünla relee, mis asub seal kaitsme või juhtmete puntrakarbis. Tulemus 0. -4-ga mul oli vaja 2 akut, et käima saada. Nüüd tükk aega olen mõelnud, et huvitav, kas me tegime midagi valesti või mingisugune muu viga, kuniks ma vaatasin ühte oma videot järgi ja mul jäi midagi silma. Ma tegin sellest kuvatõmmise ja ma saatsin ühele tuttavale, kes töötab mehaanikuna ja kellel endal on päris palju kogemusi M57 mootoriga. Ja tema imestas koheselt, et kuidas see mootor üldse käib. Nimelt, äkki oli 3. ja 4. silinder. Praegu enam ei mäleta. Igastahes sealt pihustite ümber oli täiesti märg. Nii et vähemalt 2 pihustit vajavad vahetust ja siis on lootust saada see auto külmaga käima. Nüüd, paljud minu vaatajad kirjutasid mulle, et võib olla minu külmkäivituse taga see, et kütus vajub alla. Selle peale ma ei tahtnud uskuda, sellepärast et suvel läks ta mul niimoodi, et paar päeva seisis ja läks võtmist ilusti käima. Asi, mida ma aga ei teadnud, on see, et suvel on soe ja siis on mingisugune gravitatsioon ja kapillaar asjad ja bioloogia ja füüsika, et see kütus püsib paremini seal üleval. Nüüd külmaga see kütus vajub tagasi alla ja see võiks olla siis nagu minu probleem, miks ta mul külmast peast käima ei lähe. 2 pihustit ta läbi, kusevad mõnuga maha ja ei lähegi käima . Aga see on siukene tagantjärgi tarkus. Nüüd peale seda, kui ära sai vahetatud eelsüüteküünlad ja kõrgsurvepumba solenoid ja eelsüüteküünla relee, siis võtsin ette veel ühe hoolduse, kuna hooldusvälp oli täis, vahetasin ära õlifiltri, õhufiltri, salongifiltri ja seekord ka kütusefiltri. Ja täpselt samal ajal, kui auto pukkide peal oli, või mitte täpselt samal ajal, mul läks selle kõigega mingisugune 1,5 kuud aega, sest et ma sain ühe teise autoga sõita nii kaua. Ma vahetasin ära juhiukse selle raami, et ma saaks väljaspoolt juhiust lahti teha, mis on siis X5 probleem, mitte ainult nagu juhiuksel, vaid ka kõikidel ustel. Vahetasin ära ka lisapiduri tule,
mida ülevaatusel oli vaja. Minu eelmine lisapiduri tuli põles 50%, aga ülevaatusel on vaja, et on 70% põleks. Ning viimase asjana tuli ära vahetada ka käsipiduri, klotsid ja kõik, mis seal sees on. Ja siis, kui kõik need olid tehtud, siis oli aeg minna ülevaatusele ja astuda rõõmsa näoga talvele vastu. Kui vaid asjad oleksid nii lihtsad. Nagu ma mainisin, ma tegin sellele hooldust, ma tegin seda pikalt, pika aja vältel ja hajameelsusest võib-olla tekitasin siia lisaprobleemi. Nimelt, kui ma hakkasin Tartusse jõudma, siis et ülevaatusel käia, niipea kui auto jäi seisma ja oli kas reverse'i või drive'i peal, siis andis mulle märku, et õlisurve on natuke liiga madal. Niipea kui ma gaasi andsin või kui ma panin neutraali või pargi peale ja pöörded natukene tõusid, siis oli korras. Kõige lähem asi, mis me lahendusele jõudsime, on see, et hoolduse ajal ma ei olnud piisavalt hoolikas ja ma ei keeranud seda õlifiltri mütsi või kopsikut päris ilusti kinni. Tal jäi mingisugune veerand keeret lahti ja tänu sellele, ma arvan, tekkis see õlirõhu probleem ning auto hakkas jõledalt tossama. Jõudu tal oli, aga sumpsist tuli mõnuga sinist. Nii et me pakkusime, et võib-olla see turbo siis kompenseeris või midagi seal kompenseeris seda õlirõhu puudumist ja tänu sellele see võttis kuskilt karterist või kuskilt mujalt natukene seda õlist, et meil tuli õli natukene juurde lisada ja põletas selle kõik läbi. Kui nüüd see õlifiltri korpus oli ilusti kinni tihendatud, siis sõber Rasmus läks test-drive'ile sellega ja niipea kui auto saavutas siis töötemperatuuri, lõppes tossamine ära. Auto käis ülevaatusel oli ainult üks viga, mis oli siis numbri tuli, mis ei tööta. Ja siis mingisugune moment hiljem hakkasin ma Tartust koju sõitma ja hakkas jälle tossama. Tartus koju mulle umbes tund aega ja pool tundi see auto rõvedalt tossas niimoodi, et hakkas häbi. Teine pool oli täiesti fine. Terve see aeg oli tal jõudu küll, aga teinud mitte mingisugust muud probleemi peale selle, et ta tossas. Aga siis ma mõtlesin, et mul viskas üle, parkisin selle auto peale ülevaatus siia ja siin ta on mingi viimased 2 kuud seisnud. Ja nüüd paneme ta jälle käima, vaatame, mis ta teeb. Vaata, mida kass kaasa vedas. Lähme viskame aku peale. See on minu elu rippumas ühe kõrva otsas kellegi persest välja. Oi, tere! Sa ka siin või? Jah! Panin nii lolli asukohta selle aku. Minu arust esimesel seerial on ka veel kuskil pagassis äkki, aga nagu meil on tegu X5-ga, mitte esimese seeriaga. No, salonast tuled läksid põlema. Oota, lähme toome toast võtme. Rasmus ei kuule mind. Rasmus on õues. Nüüd, kuna mul siin küte valgub tagasi nende pihustite pärast ja siin on õhk, nagu paljud ütlesid, aga ma ei uskunud, siis anname ilgelt palju süüdet. Praegu on mingisugune +1 kraad, nii et 2 kraadi on sooja, nii et ok. Ma 5 oskan lugeda ainult. Okay. Et kuna meil on 1-2 kraadi sooja, siis ta võiks ju ametigi ilma eelsüüteta käima minna
eeldusel, et tal on küte. Ja kuna mul aku, kuigi ta on täis laetud, ta on nõrk, siis viskame siia krokodillid lisakindluse jaoks. Meil on mingi oma kindel järjekord, et mis pidi külge peaks käima, aga ma ei ole kunagi selgeks õppinud seda. Samastan. Kõigepealt paneme massi ja siis voolu. On see, et süüde mul tühjaks ei tõmbaks kõike. Ma tean, et mul ei ole mehaanilist gaasi, aga ma pumpan ikka gaasipedali. Ma kuule, kuidas voolu genekas strugglib. Iga kord, kui ma süüdet annan, siis pöördeid kogu aeg mingi 300 RPM-i. Ma ei tea, kaua ma peaks süüdet andma. Mul on siuke tunne, nagu siin ei oleks elektrit korralikult. Ma võtan juhtmed maha ja siis panen käima. See tead. Just in case. See tead. Aga see aku peaks suutma toita 3 käivitust. Ma paneks ikkagi krokodiilid peale tagasi. Ma panen siis koos krokodillidega käima. Ma pane. Ei saa voolu piisavalt. Muidugi proovida nii, et sa hoiad siin veits veel pööret peal ja ma lasen X5-sse käima. Ma sain Taisiga, sain niimoodi, et 5 minutit pöördi. Samas, ma ei tea, kaugelt ka teha. Jälle pean mina siin autos olema. Nagu ta korraks käies kiiremini hetkeks. See oli hetkeks. Oleks talle hea lihtne, eks, et tõmbad kuradi kuskilt selle piust juurest lahti, õhud välja, et kütust peale jõuab ja. Oleks manuaal, tõmbaks käima. Ja.
või muidugi uuesti proovida. Ei, selle tegi voolune. Täitsa null või? Aku on suht tihi. Räägime, kas pead sinu autoga tegema seda? Ei. Mul on diisel on rohkem kuradi ampreid, sul on suur kuradi... Või võtta Audi. On ka diisel. Ok, kõigel on Aubi on diisel, äkki on Kenekal natuke rohkem ampreid kui Volvol. Äkki aitab kuidagi paremini, proovime. Kõige tuli. Sellel võiks ometi rohkem ampreid olla kui minu bensukal. Aubi. Ossa, sellel on palju rohkem ampreid kui Volvol. Kohe kindlasti. Ei tuu see tingi, yes, no. Jah, proovi. No Rasmus paneb käima. Vaatame, kuidas on. Opa! Assa! Diisline. Ja siit õppetund. Kui tahad suurt diislit käima panna, millal akutoss on, ära tule bensukaga jamama. Tule kohe diisliga. Järgmine. Kõige ostis partskari Aubile, et veljed ja kärukonks. Mingisugune... Diisli hais on sellel. Jah. Kuradi. Jah. Thanks. Aitäh teile. Norm rondi kogumikna. Ma loodan, et siit on kulda, aga Webasta tiksub. Siit isegi tossab. Lahe. Webasta töötab. Rooli asendandur kordaja. Vaatan, kuidas tossab. No ta tossab, aga see ei ole see toss, mis vanasti oli. Lihtsalt külm, niiskus, diisel. Pidurda! Oppa, kõik tuled töötavad. No lähme proovime uisutada või? No nii, vaatame, mis pidurpedal on. Me lähme proovime ka uisutada. Oot, ma tulen käis. Mul ei ole ruumi siin. Mul siini peal ei ole ruumi, noh. Ei, ma tulen järgi. Ma lähen rahulikult, mul on nagu masendavad rehvid. Lähed siis ees? Aga pane otse. Otse või? Ei hakka kuradi. Mis mõttes? Sul on maastur. Maastur küll, aga mul on mingi 2023 aasta lamellid on all. 2023 aasta lamellid. Või 2003 aasta. Mul on tagarehv tühi. Jaa.
istmesoe töötab mul. Kuidas sul? Ei tähelda veel. Sul on nagu tuntavalt soe juba või? Mul on leige. Ei, ma ei tea. Mul on enda perse soe. Koliseb. Huvitav küll, miks? Aga mul on pidurid. Haigelt nühib lihtsalt minna. Oota, nüüd tuleb kõige tähtsam test. X5 tagurpidi käik. Oba! We've got reverse. Kui ajamehed töötavad katusulukki, ma just in case ei hakka testima. Aga nüüd me oleme valgel filmida. Ei tossa ka nagu. Aga äkki jätad alles ikka. See ei taga olemas või? See oli tagumine koemas, jah. Tavai. Te teeme siin kuridi pildid. Siin. Kus siis veel? Ei, ma ei tea. Siin. Tere, Rasmus. No, välised müügipildid on tehtud. Kuule, on küll istmesoe, jah? Kõrvalistel töötab, juhil töötab. See oleks nagu mingi päris auto ju. Müüd ikka maha või? Ma ei tea, selles suhtes, et kui ta käima läheb, siis ta töötab ideaalselt. Tal on ilusti jõudu, käigud vahetuvad. Tundub, et ta ei tahma ka hetkel enam. Kast on väga sujuv. Kindlustust ei ole, jah? Kindlustust ei ole hetkel, jah. Nüüd oleks võinud ju minna sellega neile järgi. Fast and seatbelts. Neid. Ok. Nii, oota, ajame kuredi, tekitame siia ruumi, ajame tuppa selle X5. Sest on soojas vähemalt. No nii, X5 on ilusti toas ja oleme jõudnud video lõpusirgele. Ära kliki, ma tahan veel natukene täpsustavat infot siia juurde anda. Esiteks, nüüd siin video jooksul sa nägid ilusti ekraanil jooksid igasugused numbrid, kui palju mul mingisugune asi maksma läks. Ja selle koha pealt ma tahan öelda seda, et minu auto käis professionaalide käes täpselt 2 korda. Pidurivoolikud ja käigukast. Kõik muu, mis ma siin tegin, selle ma tegin siis ise või koos Rasmusega või koos Keijoga, nii et siia sisse ei ole arvestatud nii-öelda töökulu või tööajakulu ja selle võrra on siis need hinnad odavamad ning lisaks enamus juppe äkki ma sain mingisuguse väikse soodukaga ja ilmselgelt ma ostsin turu kõige odavamad, nii et need numbrid ei pruugi peegeldada tegelikkust. Nüüd, kui ma selle auto ostsin, siis ma teadsin, et see on turu kõige odavam ja ma ei tahtnud seda tunnistada, aga kuskil sisimas ma ikkagi teadsin, et ma hakkan siia auto alla rahasid panema, suuri rahasid, ja nüüd ongi aeg kokku võtta minu aasta selle X5-ga. Nüüd X5 kui selline on ülikõva auto. Selles suhtes, et ta on ruumikas, kuigi tal on sportvedrustus, ta on ikkagi päris mugav, ta on suur, ta on kõrge, passis on 135 kilovatti, aga minu jaoks on seda jõudu küllaga. Mina olen harjunud palju jõuetumate autodega, nii et ülikõva pill, lihtsalt minu kätte sattus halb eksemplar. Nüüd, mis plaanid mul edasi selle X5-ga on? Paljud teist on kommenteerinud, et ma viiksin selle Raipe prügimäele, aga minu süda ei luba seda teha. Selles suhtes, et jah, tal on probleeme, põhiline suurem on käivitusprobleem ja see on isoleeritud nüüd lõpuks 2 kohta. Punkt 1 on aku, mis peaks mahutama 850 ampertundi,
aga sügisel, kui akutesti tegime, siis ta mahutas 588 ampertundi ja ma arvan, et peale seda kõik need käiamised, see on veel madalamaks toonud selle aku taseme. Ning teine asi on pihustid. Ma panen siia juurde veel selle pildi nendest pihustitest, mis lekivad. Kui autol ei ole kütet, ta ei saa ju käima minna, nii et jaa. Nüüd, kas ma võtan nendega midagi ette? Ei. Selles suhtes, et sellel autol, et oleks ideaalses seisus, tal on vaja ette võtta uksed, mis on roostised, need pihustid, aku, nüüd proovisõidu ajal on kolises midagi sillast, nii et ma ei tea, mis see on. Aga mul on ka teisi autosid, mis vajavad minu tähelepanu, millel on ka vaja vahetada näiteks kerepaneele või siis mootori osas mingisuguseid detaile. Ja ma tunnen, et minu aeg selle autoga on otsa saamas, nii et nüüd on aeg anda teatepulk edasi kellelegi teisele. Prügimäele ma ei vii, kuna ta on ikkagi, ta sõidab hästi selles suhtes, lihtsalt ta vajab natukene armastust. Nii et ma panen selle auto müüki. Kui sa otsid, siis video välja tulemise hetkeks ma olen just hiljuti selle müügikuulutuse välja pannud. Kui sa otsid, sa võid selle üles leida, aga ühe asja ma tahan siinkohal öelda ja see on see, et seal on minu kontaktandmed, kuid need on rangelt ainult auto müümise eesmärgil seal. Mis tähendab seda, et kui sa tunned selle auto vastu huvi, sa tahad seda osta, siis võta ühendust. Kui aga sa ei taha seda autot osta, siis suhtlemiseks on meil olemas YouTube'i kommentaarium ning minu Instagram. Nüüd ma tean, et ma ei ole Instagramis eriliselt aktiivne olnud. Viimased postitused seal on olnud mingisugune, ma ei tea, märts äkki või aprill ja ma ei suhtle seal, ma ei käi üldse seal nii palju, nii et kui ma kellegi sõnumi olen kahe silma vahele jätnud, siis anna andeks. Aga ma proovin ennast parandada, proovime, kas ma saan Instagrami natuke rohkem postitada, võib-olla panna mingisuguseid storisid ja selle sa leiad siis minu video kirjeldusest. Nüüd müügieelse osas mul aku laeb siin ja ma avastasin, et mul on aku laadijal ka siis stardiabi funktsioon, nii et loodetavasti saab ilusti käima. Panen siia rehvidesse rõhku juurde ja video filmimise hetkeks mul on vaja bagass kokku laduda, aga see ei ole midagi huvitavat. Lisaks minu abikaasa tegi autole pisikese detailingu, aga seda ei saa vist detailinguks nimetada, ma lihtsalt panustan temasse hästi palju usku, ma usun temasse, tubli abikaasa. Aga jah, ta koristas ära kõik selle laga, mis on siin autos olnud, ehk siis igasugused vanad jupid, mida ma pole jõudnud utiliseerida, või siis mingisugune, ma ei tea, taara, mis on tekkinud nii-öelda igapäevaelust. Nüüd jällegi kokkuvõtvalt, väga tore auto oli, see aasta oli väga meeleolukas, oli palju tipphetki, oli palju madalhetki, aga lõpus tulime välja positiivsemalt kui kunagi varem. Ma olen harjunud sellega, et ma ostan odava auto, loobin ropult raha alla ja müün veel odavamat maha, nii et see siin ei ole midagi uut minu jaoks. Mina olin väga rahul. Kui sa tahad X5, siis ma julgen väga hästi soovitada. Lihtsalt vaata ette, kui sa ostad turu kõige odavamat ja arvesta, et see võib tahta natuke raha. Nii et kui sulle meeldis see video, sa võid sellele julgelt panna like'i. Kui sa tahad näha, mis auto tuleb selle asemele või midagi minu muu autoga, siis kindlasti subscribe minu kanalile, juhul kui sa seda teinud ei ole. Ja kui sa oled uus minu kanalil, siis minu pea kohal võiks tekkida pisikene mullike, mis viib sind selle auto playlisti, et sa saaksid näha, mida kõike ma selle autoga tegin selle aasta vältel. Ning all kommentaarides võid sa soovida head teed X5-le või head uut omanikku. Vot, tšükke video.